Tric a Chlic. Tric a Chlic. Helo na, helo tam y ci. Ydych chi'n barod? Mae'n amser Tric a Chlic. Ydych chi'n cofio? Hop, hop. Pa sain? Da iawn chi. Beth ydi hwn? Ie, pen, pen. Pa sain? Pa sain? Da iawn chi. Beth ydi hwn? Afal, afal. Pa sain? A. Pwy sydd fan hyn? Monkey, monkey. A pa sain? Dyna ni. Y sain heddi ydi t. Dwedwch ar ôl i. T. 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 Ar y symudiad, mae Tedi'n cysgu, mae Tedi'n cysgu. T, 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 t. Mae Tedi'n cysgu. T, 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 t. Tedi, Tedi, Tedi. Pa sain? Tap, tren, tafod, tafod, tacluso, tacluso. Gobeithio byddwch chi yn helpu i dacluso yn y tŷ. Da iawn chi. Mae'n amser syllu ar y sêr. Ydy ni'n barod? T, a, p, tap. Beth ydy hwn? Tap, tap. A, t, mat. A, t, mat. Beth ydy hwn? Mat. P, a, t, pat. P, a, t, pat. Pwy ydy hon? Pat. Barod? Dilyn y bys. P, a, pam. P, a, pam. Beth oedd y cwestiwn? Pam. Barod. A, mam. Eto. A, mam. Pwy ydy hon? Mam, ie, mam. Nawr te, dewch i ni weld. Ydy'r bysedd bach yn barod? 1, 2,
3. A banta ni. Beth ydy hwn? Tap. T. A. P. Beth ydy hwn? Mat. M. A. T. Pwy ydy hon? Pat. P. A. T. Beth oedd y cwestiwn? Pam. P. A. M. A pwy ydy hon? Mam. M. A. M. Ardderchog, da iawn chi. A dyna ni am heddiw. Sesiwn Tric a Chlic wedi dod i ben. Mwynhewch a cofiwch dacluso i helpu yn y tŷ. Pob hwyl!